Ministru Interiór akompaña husi Komisáriu Komisaun Funsaun Públika fó tomada de pose ba kargu xefia sira iha Ministériu Interiór hamutuk 96, sábadu loron 8 fulan Juñu ne'e. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres fó pose ba funsionáriu promovidu hamutuk ema na'in 96, hodi asume kargu diretór no xefia sira iha Ministériu Interiór. Governante ne'e hatete, funsionáriu sira atu loiál nafatin ba governu ne'ebé mai, ho polítika saida de'it. No nia iha esperansa katak fiar ne'ebé fó ba xefia no diretór sira bele halo servisu ho responsabilidade no ho kualidade. Tuir governante ne'e, funsionáriu sira ne'e la'ós fó pose de'it, maibé liuhusi selesaun durante fulan 3 mak foin hetan. Semana oin tan, semana ida rua tan, tan mami. Sei halo hela be selesaun ba sira. Selesaun kita tenke selesiona took sei, mas lori di'ak ba kargu. Lori tempu. Diretu lori tempu. Ne'e lori kuaze fulan 3 para mata selesaun. Para hetan sira ne'e. Ya, sa. Kalau selesaun itu, paling khawatir kata selesaun, di'ak, selesaun, di'ak, Ba prezidente. Seidauk, seidauk. Ami sei naran lubuk boot sira mai, be, sei. Sei mak mai. Rekrutamentu, ami selesaun ba sira. Tanba ne'e mak ami lori fulan 3 atu bele hetan sira. Ne'e mós seidauk volante, kargu totál ba sira ne'e 120. Agora 92. Falta barak sira. Tanba prosesu de saida. Falta barak. Maibé diretór jerál, inspetór ohin ne'e, tudu ohin quer dizer, inspetór ne'e boot ne'e boot. Ne'e hanesan diretór jerál. Diretór jerál, diretores ne'e barak. Infraestrutura agora, atu rezolve problema. Ohin kan mós aquela apoio, orienta, agora ami harii ita unidade de avaliasaun. Avaliasaun. Dezempeñu. Ne'e feto ida ba karta. Ne'e mak diretór nasionál, ne'ebé liga servisu ha'u diretamente. Marka prezensa iha serimónia ne'e Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór Asuntu Ekonómikus no Ministériu Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, no mós Komisáriu Komisaun Funsaun Públika, Segundu Komandante Jerál, inklui família sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.